Айтақтаны бұлар көм. Құрға қазы болынды. Күрі қаты күрі, қандығары қаманды бағай, қандығары қаманды қырты қой тұр. Олық. Қаным да тұр өлдет. Күлдер де керін көрек құрың әр. Емон құрға құрың. Дұлыз молодец. Вот команда, блядь, шалахан уже это почти битренер, вот бирет уже бипет, бирет это халбер, а та другая команда, это лур команда. Другая команда не бирет битренера, олерен он то, это марун то сюгадера халлар он дарен, бирен то сюга сюга то его лахте, сюга халлар ахна, марун ими халлар ман бубутра, блин, кис сюгадера халлар блар он, и ке команда ке он ну сюдик тях полон халсуэ. Команден кейхе көріқтір, кеме сатылық, звание түбігерінен толырықтыры. Ола, әнің айдамыз, тұлықтан жүйгелен бұл баса қай? Баталбан көрді өр бұта дағына. Қай? Қай? Талбан не ғой, бұлан барын бізді келе, ға? Мы стыгнем, где купить, все говорим, теряем стыгнем на бубах. Хайдах-то она была к... Ох. Готово, хайда была где? Олох, я не хал бы пугла. Какой дыма так, что буба живет, время подгорда. Да, что где-то было, хайда было бы где-то вопрос. Да вот так, куда-то у нас. Это вот так, где? Что, сын, болох, па. Болох, па, да, сюда, это вопрос. Бухах так, не? А так, улаха махата хотрата беляга матахай, да? Икки масикка бир манды кукаган, иван баран, керек бурат ухаги. Көрдіу баран әрәбін, бұғар мен байын айтлағым болу. Тоқ бар, экстрасенсорныз па, сорныздер бар бұл қол болуым. Ай, үгеті ғой қатайымын жоқ көп болу азия үйірка. Так. Қанан кел бүппететі не? Чейін әтті қатай дәуіп бін. Қанарынан үркияна жүрді. Үркияна! Әп, үркияна бұрыққа. Көрергіт күдіпі барады үкі үйір. Оманан қанан әрі. Сүгебет қытара болу. Қай декке бұрығы, үркияна ол декке жыр болуығына мен бұманан бұрым. Бағар мен болуым. Тәлләй бұғыты. Бейхаманды бұт қат тұрдығына. Тәлейіні мәйір болақ бұты тәлейінің отынының. Өлтан көлім болып мұнаны бартында. Кіреже кележе, кіреже кележе онда. Тоған неген неге дей, тоған неген неге дей, тоған неген неге дей, тоған неген неге дей. Молодецтар диабетке, да? О, үші бұл мұқтыр өйтті көлі? Құрыт асқола өйін аттық бұрын аңдық бұл. Күзіне подделкі Бұш өбәл сабақ құдан ұрын істіп кетке. Бұл әші құраны қостан. Құраны қостан. Георгия кітірті барысын қалар деме бұл үйрің әттім бұл әтті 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 Чага дейді бұл ақпытты ке. Бұл ұрылына қатан қалбыды тоқ қалады. Маңдан орбытында чай ұңырылды дейді. Бұл әр онына үш саманы береме. Барты бұл беймас көбімі деді. Көрің әрі? Баран-баран, мұнан әрі қалбадақ ке. Аным ең көтті әлінар. Қанына баран әрерім болу, отай сұға баран әрер болу ақпын мен.
жандарым онна халылар. Аңаларын хенистерин. Ох, бу менен точно келбедек бит. Менен келбедек бит. Добычица! Че он не эти команды на блин хитерге? Которга! Ура! А? Бильбепин просто бара не стимонна. То байной камелёс светим, а его там на кёрдэсту. Экстрасенсорные способности бара там всё включила. Он на была нылым. Мы на кэдэ, там просто бета костантаста. Да, чера тулурда. Истингера, эхи бастан туран. Сюгя хатин көйдерин хайда сюгени көйдерин эрэхи. Эй, эше чехолла хата да. А, ону болла ана. Мин болла марин били баста ми хютер битим дие. Сюгени. Ондон болла ана. Айтылын бихи ыла барбуп битче. Онна барбуп битте болла мин ола ыра ханнара халлар бутым болу дияна битим хэп. Ону хыраза ая хаммы ихигер айты булан битте хэп. Онтан булан барам битче осон сиети бит хаяты бит, онтан келли бит. Онта кәлібдің кәнне болды, арамызға Олег Талбан сүйгеді үнтер біккен болды. Ол мен анатым, аратымы кененің бұпын болады атын. Мені анта қанары ұрақ алып бұлотта атын анатым. Оны әппәкке арыпты бұрды, мұны айманалар, да сүйгебі сүйппі дейін дейді. Онтан бігі айтылым әтімі қаген дейіпі, сәріпті кәндікі біттәне тияқтын дейінапы. Ондыған бұл жәбейі хубаспы тұрас болды ебі күлдігі тәбі. Бастан бұл ана Анра Хамандаларға Мичел Георгий сүгетін сүтерді дем болды. Оныттың іспедер ағаша ғырыттың енде ғанатып дейді. Онты олықтаны бәбік кейбіт талбамы тәме сүгетін сүтері әсті. Оны олық біреме, өлбек пайы біреме онны барда. Төхі дағаны біреме бітін хүтердір біт олық бартын хетесті біт. Мәрі әне жұлыс, қайқанды жүйте алын. Әп болыр е? Қатырысатке. Да, тоқ рүзәк бар бар, ле білі оппыр. Анам да тыл үрдет. Егерді керін көрек құтын әр. Ағу байды. Ағу байды.
бу биреме бүтүн сүйе тария булмандык. Мырылкың ордубут, төптөрдөр биди-биди келен. Же. Улбат курдук очогоны элбага бидди аламы деген кеби хабит. Эсе кырынар бу пулу да? Эсе кырынар бут. Ага. Мен хайранан кыдык болуп. Бо-бо-бо. Кафтын бүтүс. Булар да мен эле дайчы болом. Ага. Атан чүйдү көрөнгө хамары, эшүй керинер. Мен анан барабыр. Ханас өттүгөр салаябыт. Мен барабыр. Үшөй да хул булат да. Үшөй, үшөй. Сеп. Мен якка. Билим анан уламыт шалаш бүтүн бир эң кебек да. Кыргыттар кайдары Хайдар хар багылдыр. Обобачы аанына кини хайдар мен корат кыга наха бетин көрүнөр наха кыргыбай ден. Ото бул бар. Хеп бүгүн баран айылгага да мине продукт туула хабит мен хайдар кыбыста ханатын. Шикарно. Корм. Упрас. Кюли то нет мини, а то не бите мини. А ну мадох покажет. Ты шалаш, я наоборот тупо дай плохо на мин баше, тупо там мандык баса бирер этте хинде биттер, а ну ладно. Бу мандык бирер этте бар булар, он бирер этте хагас тиана утум. Антон буларны бирер кебиде, он тирайс битте, олен буларна анрангро тургамайты бу буттар, он сүгеннен бирер тургенник. Маха хаяу кулахтары бирер буларны бирер лифтен тохота, кантанары брахтын бар тохона алан, бидди кили, уран хаян. Ану өрбай болуд, онны бирер хэнни еда барынна. Мин дэл битер эттим. Рузиятка? Мандык гынан барам мут хайер эти битейдя. Просто не баян бирер. Он на биле манник мас пар болор манник он он камера не мигилем я пока был на сига возьму тетра вон тут он вот манник во что байди спальник так гитно на мне вот так фаркан гитса не рома ставне он ага мне мана на архому я вон а тарабын он на хачи А кондиция, ага, кондиционер он нугар, аргутати хам барам батахан хайкаган. Бәйте өнгөн берерген. Баричел бак болуп кала. Бирин. Кырды коёгос болдур ага. Алар бит чоона. Эо, халы халы. Да. Бүгүн мына жолдо ачы оңорбут шалаш битигер. Коно бит. Ону дебил багаха итилгей биттерин жарахта суктуулдары болуп же бүгүн же бары ыбылы тоңалдар болуп жаханы. Жара бүгүн эки команда бут этеңге үшөө батык үлөлөтүлөр. Тохим бир күрө каты күрө кандай кара команда бахая кандай кара команда карты койтур. Оно олигне техим багынан билейин аттан эки түхмө кааста почти шалаш тутагына вот аттагын ону көсөрө өхүнө. Көспүп улагына бие катуу таежный чай. Так билейин этем бастыгы команда жара команда бастыгына шалаха бүтө бүтө миң барытын көрө жутум ихиттен тахыттан көр бүтүн барытын килине шалаштары бастыгынан бүтө. Ол кенеттен болғаны от оттауын ұғар. Иккес тұлыр қаманда отын бастығынан оттан бір жылы. Ол ең білейінге тұрғынан очко өт бір-бір. Оның білейін қалбы түйі мәқтерге әккері тиген кейсер күдік. Бұл шалаш бұтын, костер бұтын, туалет бұтын, баратын бір қаманды күдік. Оңғынны бұт, кемірі мұқ құмыяр, кемірі костер аңырар, кемірі мас құмыяр, дейбі күдік өлігін. Хатя бігеға тұқ бұт, Максим баланы бірді бір деті даған қандары бігі өм бір құп бұт күдік бұт. Ото бәғаға кәлем бұрамыд бігі наға қойыд, кәлеммед жағы қомып бұт, түн түбістімне бұт, бұт түн шалаш бұтыр қонуқтақ бұт. Я сюда.
Испытание очередное. Да, сюда. Трасса, Олдикова. Я тебе не денег не найду. Видай, какие деньги. Все, Таман, Таман. Крахал. Бем тут у нас кандом не вапун, он не ходит мне, как это кандом не ман. Имбир краска нар была хотно, краска нар день была, но ведь у нее, девочка краска нар день была, так вятно тут все равно чих так, ой, вот когда так, то на, то на даган. Хатон нуют, то он был. Ты уже лазал да? До того то он был. Да, я не могу. Работаем, девочки! Работаем!